Bana ba mwena kasai nyoye ni bonsu ahanungu tudi mu kasaluka kesa kariba bikila bwani Oja David mu komino wa Bipemba lelu kakuva muchini janyi momunasha muchini janyi bwa chinyi musalala mujulo kudi benantanda mukwata ni bampulushi mbwa chinyi walubwa mpulushi muko wabu muhanga mianda nyauvu mwikala mututa mwena ntanda muko wabu ntenda kadi ntende tuke baba tuchanyi ba ntenda kumubandu waditunga dia kongo bako waba tuchanyi ba ntenda bayimanya mbaba limunemu nchinchi iri mutuchila mukwenda ntenda na waluka fumuvala kashineto kalamba kambuta anyi mask mwanetu uvufuma kujambula dia matala kumusoko muiya mwakwa hana mukasaluka ngambi ka Oja David kadiba bigila bwani Marshal baba bamanya Marshal ngufuma muchimenga chambujimayi tuya batangila kupema kawo anyi kuchibombo mukalenge ufuma kwenda kwanaka kumusoko kuti usombela ujini bagaji babiji ni bana mwanda mutegeta muntu wamvula makumi abiji ni ibiji muyehenda bwani iya ahana matala uchiduke bakuteka matalanshi mukalenga na twala kashine tawanyima na ko tuchiri mudinda 7h30 higala chisalu chubwele ni ngula kashine ni to kwambia chito kani makwamba chinangu to angu kumba kutulu kumba kukangula ntenda mwabao tuta mwinenda ntenda muchaji budu tuta ntola leka budu tuta kudi kasha tuta muchaji mwa muntu bumwachi kwenda tuli twamba hansonga aluma mulala katanda bela mwambula binselansela dibampulushi bina nga yabo ekuyagashia ku nzubu wajila mina dia vitalo anyi chamu cha mashika cha bobila dawa ndipumba nangu badibadila mwadi bikola kudi mamu udumwikala mwanabu ni nsonga aluma dumwikala mufweo udila mwadu nyingalala wamba bwani bampulushi mudimu wabo ngakula bantu kukuba ni bintu byabo kadi mbwa chini mwabu dukengela mwakufila mobelu urukengela mwakuhekesha chilunji bijungu yakalenga ni bingom bijungu tuta ntenda mishala buchinga chintu chaba tuchila mubena ntandanya ndi ndushila mamweu mwana abu ni songa almodi mufa mushiya bakaji babidi bana betwanyi bavu badya habu ku dihana dia matala kadi inshiya idmishala inungu mwanda mutekate dishali kunsansuki kadi mawewela lubila wamba bwani bikala mwakwenze ni mwabu monsu kudi bukalenga bwagasai bwakumona mwaku kwambula bushitu wabana ni bakaji bashala covid mubi bidibijinga kwikala kusansa muja bantu bwani bikala mwakunemeka mabangwa kadi mushindu dibikala babienza kiudi mwikala mubi kimushindu mubi ala byala dibijinga kubela bantu bwani bikala bavala tulamba kadi hakadi bya kututa ntenda muni mwanda wabi nyimani nundi babunyi badi mukachi mwadi tulonda kutudi wambatwa waya kondolo TV badi batufundila fisu mukena mu Canada merci ndi mwana batulondi banshinshinshi me badi londa nanukala mwakumva ndonga mutubikala benze ni mamu udimwikala mwimba musambu mulenga lengai kuluseka lwa Belgique mamu punga wa ilunga mwimba musambu wa chikololo kaninga indushila nulonda mamweu mujimwikala wakula unyinga lala mamu weto tatu weto hivi weto anji presente tu jani manji Jose Muswamba mamu Jose Muswamba balumbo nzaka bishu Marshal lelo tuvuni kuvubingu tungutu bingoma bijile chichenza kanchinga menemen twasakijila mukalenga journalist chintu chili chenza kalelo nchani kutuichile tetu bons mwana wa Grand Sera utuye kula matalenda kumisoko mubwela ni matalenda mokuhana makwa matala avu mashara mwinjira makalu asatu waluku etaba mutumina makalu amatala abichi kiye kwa fase kuloku nekuni iya lokuloku kebe byamu biji mwakuye kalwangolo dikalu jididi chala disatu mungachi mwanjila bwani matala afika mumbushi mayemu ahanyina wonsu chahamwehel haji ubwele muchisalu wamenino bantu ba muchisalu mtetu baba lomba ntente
batuni muluta tulabun bikol comme ça même anjini jiji bajani njinga beni ngani ndati chasi mbanga kutela ati chisalu ko chichani kubwele to ba chisalu chibwela mtongwela matala ha chintu chani memanga yani hachidi munga chimwa kwa kula tujiba mona policien ujulu haji policien ujulwa wedi depa uju yingana chani mani mujuamba ni papa kashineke ye wa muanda mununi papa kwena mona ni tuchidi mutawa salongo ingila salongo ajik bakaula nyankula kashine yeni no ujumpotela mema nje muntu weba mwabeu tungenda ndalambele kwa chilombo anyechi bwangani tungaje kwa chilombo anyi mema ngalo kumutire beni kumwambia papa fakulus 7h30 uju wasa problema kashine ingila meba mashala makes bakaula chisalu tula kashine papa dans 5 minutes ngajuk bwani nyakuchama hanji njukanye kucham chimwenza 5 secondes njimwana songa jutulo lubili kungambile ni yayi kakusonga utumbuka kujikila nendeyo nyeba mwashi beme muka hani bintu bya mafi yani no lwa ku ba mwashi minita njimwana bantu bavumitsala banku nyema kana bari kwata byanzi kuma to ei bashe beyan hani tukadu bilunya njimpeta mwamba lwa mulala hanshi dans quelques minutes tujitumona basalai balwa bajipiro biahana ni ha reji katwena bamanya mena to baji balo kwenza intervention baji banga ta policien baji banenda d'exercice ni kweta major to ashaji mwa bato banki kujila mama nda kavuto bantu babanki kuloku mwana bana ka mwana kampanda mwana kampanda haji balwa baikambila mama wenda haji mama wenda ulwa wabangi mwaji sur place intervention wala haji intervention ulwa bambu di chitalu tatu kubonzola po bakavuba benga mwa kwanga te responsabilité kujimbula matadi wa kwenza intervention bambu di chitalu beti mu machine to ikubobila to afiki kubobila tukava banga bidi ko kangana anu bwa kubenga kwanga te responsabilité to alunduti to alkuloko yetangana tete kibakaji mu perti to asemeni kujimbula matadi muntu ejini 22 ans mushi abana mwanda mtekete ujini mwana ambije ejini mwana hambiji pinje baji bwa komple charge yap ntetu an eshimula mateti mbula matadi udi mwanga te mukenji wa gwela wani kashine tuji mweta de droit tudi pa mwa respecter ye d'abord même anjini kashine kubianza kwani d'ailleurs mwana mulo bivu prevu wani bakaula chisalu bwa ula kashine uji mwela mkenji wa kashine ujibu vice gouverneur uji mushalu tangila kasayaka balwangi baji ba problème wa kashine ni lelu kabiji babwedi kabijanu kujibaji vice gouverneur kwa tanabu mujimu babwedi muchisalu bakabenda basa bantu chana na ba problème wa kashine yeye kibujimu ba autoriseni ni nunu shebe yayi ba problème wa kashine bwa kabena ba respecter mikenji adi tungato mete ba respecter mkenji adi tung hat policier mutu surprendre tête bon mutu 4 personnes tu vuni kashine d'ailleurs ye ujumulo kumusoku kivuka indi kashine to tuvubinjira bwana chisalu chibwele ula kashine walwata atwadisha kwata mujimu vice gouverneur qui dit motoriser bantuni anu yeye mwamle ni kidi motoriser mundu amba malawa yeye qui dit motoriser bo problème wa kashine papa pinja di motoriser ba kashine mwamba ni basane bwalu lwaye lundu fumi na kujiye kashine simbo akubenga covid we uvuka bana kalumna ndaka ni kashine tetu katena babenga mkanjo aditunga to selon kuchidi ye mwakula ni bidi bienzeka mbifumina uselo kubiji yeye muhesha basalai baju kwata nabo mujimu nde chudulo manchinganyi yemone dumufeu jine diendanganya identité wende vufuma kwei chudulo mamula matadi nchinga ye utukumusoko katumunemu to chichimuvija munemu udutanchile chisalu bokulo kwana yende bintu bijiwula nabi mukenji mufumina uji vice gouverneur wajitunga ni tuji baseme na kujimbula matadi bwana angat en charge wa bantu baji muntu emushi bwalu mama wende kenen muji wenze to bana aba papa wapo mubashiya ni 10 ans mamu ekwambula chilungu maya muyila hambiti akumifuku ya minyang bokukolesha bana lelo mwane udulo ulo ufoka yini muiba ka yini mwenze chinito ufobo kubukenji wela wajitunga yeye ka yiwa muto ko mto muikala ya yer waru muitabani savant jingula kashine bwakulwata bwako respecte mikenji yajitunga ja president wetu wa balup bukalenge butuji baba bwela ni perte kwa buni bikol baji ba perdre ban baji ba
perdre baluma badi ba perdre bakaji badi ba perdre bintu bya bubionze mba perdre après président vous mwanga tabukalenga mutu ambilani ni songi dila kasai le président mwanga tabukalenga no du songi dila kasai kachena usongi dila kasai to président wanga chimoyi wa bwina baba jibumbu cha batu bajiji la mwadini bantu ababumbuka président angata bukalenga le président mutu ele henda jita na jani mutu ibalunga ni bwani angata bukalenga bubwa kubanga jitu subija ni baju kwata nabu mujimu watu banga kuno jibela jandu jitu vubabenga musangwawu le vice gouverneur motorisé bantu ba problème wakashine le babweji mubisal bakaji benda bashebetini bantu mwana uju ya wa 22 ans ki muibato wodi ngani wa mwana dumufa mema nji ya yendo wa mwana jumufa mama wenda nyaya anyi wenda mama ki mama wetu mukulu udumushila wanyi mama jibeli India mwana abo bidu enda kadi kwe. Mubidu wendu kadi muchamu chama shikatu twakulangana. Bari baka wela mbangani. Mbari baka wela mbampulu shini tete bons be na famille. Merci. Merci. Kayo wabayongo kumutashi wapenda mutashi wa muntu mutene mutijila vyomba kayo ushukila watomboka wayaka bantu kwa muntu munga kayo wa muntu mubi kayo mukaji mubi wakafisha bantu chitunga jamulobo wakabamba jonso bantu kuko kulakata bavuka bayi bamanya bwa luto bantu kuko belanga na nyima biso kupunye kubutuka bakashi nibane bilobo bina kuko kubutuka bakubila kwa kayo wabayongo wali kubuka bwini muntu wali kubuka bwini kumabuna Bapak banyak buat. Bukan bukan sudah ada. Bukan di sekolah.